Con un fin solidario, dos jóvenes de la ciudad adelantan la promoción de un evento llamado La Gran Peña Artística, evento que reunirá música para todos los gustos. Va a ser una peña cultural que vamos a realizar en la Casa de la Cultura el día 16 de febrero, a partir de las 7 de la noche. Este evento va a contar con la presencia de diferentes grupos y solistas reconocidos en Palmira, y viene también gente de Sevilla, de Pradera, de Cali. Son varios amigos, pues, que nos van a apoyar en este evento que estamos organizando con el fin de recaudar fondos para participar en una gira por Sudamérica a la que fuimos invitados por la Fundación Cultural Camilo Sedas. En estos momentos, para las personas que quieran apoyar esta gestión, hay preventa de boletas que, además de espectáculo, incluirán rifas y sorpresas. Estamos haciendo la preventa. Pueden comunicarse al celular 318-623-3883, allí podrán adquirir la boletería, o también puede ser en la entrada del evento ya el día 16 de febrero a partir de las 7 de la noche. Conservando esa boleta pueden participar también en sorteos que vamos a estar realizando. Ellas, con un grupo muy completo de Colombia, estarán representando al país y a la ciudad por diferentes países de Latinoamérica. En esta gira vamos a participar 25 artistas de diferentes géneros, entre poetas, bailarines, cantantes, artistas plásticos. La idea es mostrar el talento colombiano, hablar un poco, pues, de que aquí se hacen muchas cosas importantes y lindas, que no todo es violencia, que no todo es lo que muestran y difunden, pues, digamos, los medios de comunicación. Y para eso, pues, vamos a hacer este recorrido por diferentes países de Latinoamérica. Vamos a estar en Ecuador, Perú, Chile, Argentina, en varias ciudades, y en cada una de estas ciudades vamos a hacer talleres, recitales, muestras de nuestro trabajo. Esta es una pequeña muestra del talento tipo exportación que verán ustedes el sábado. Quiero beber hasta la última gota y embriagarme con tu amor, condenándome a vivir en tu prisión. Quiero enredarme en tu pelo y estar junto a ti en la oscuridad.